Маршалла ду хьомсарчу хьовсархошка. Делера салам-маршалла массо а Мухьаммад умматана хуьлда. Вай тахана а дӀадолор ду вешан рогӀера гайтар. ТӀаккха вай гайтар тема топонимий, историй, адамаш аьлла ю. ТӀаккха вайна хууш ма-хиллара, Сулайманов Ахьмада Ӏаламат чӀогӀа мехала болх битина вайна шел тӀехь, Дала декъала войла иза. Нохчийчоьнан топоними аьлла. Ткъа и топоними тӀехь болх беш тахана халахеташ делахь а кӀезиг нах бу. ТӀаккха нохчийн меттан институто айина и гӀуллакх. ХӀокху чохь историхула йолчу географи, мохк бовзара аьлла лаборатори чохь а оцу топоними тӀехь болх беш белхалой бу. Ткъа цара бина белхаш, церан дан ларийнарг Ӏаламат мехала ду, иза кӀеззиг дац. ТӀаккха иштта хӀокху балхана леррина беш болх бу хӀара хӀинца вай хӀара гайтар дар. ТӀаккха тхан рогӀера хьаша ву тахана хӀокху студи кхайкхина волу ГӀарси Мухьаммад Ваха ву хӀара. Марша вогӀийла хьо. Делера салам-маршалла хила, Аюб. ТӀаккха хьо ван йиш хилар, тӀаккха кхайкхича хьо ван, хьо реза хилар Ӏаламат хӀума чӀогӀа мехала ду, Дала сий дойла. Амин. ТӀаккха хьо хӀума дукха девзаш ву, хьо къахьоьгуш ву, хьо гулдеш ву, тӀаккха хьо хӀума хьайна хуург довзуьйтуш, юкъ ихкина араваьлла лела стаг ву, тӀаккха иза а тхуна хиъна. Цундела хӀинца тахана хьуна хууш дерг, тхайна довзаза дерг хьоьгара схьа а оьцуш, иштта оцу тӀехь къамел дан лерина ду тхо тахана. Ас ма-аллара, хьовсархой, тахана вай долчу хьошалгӀахь ву лакхарчу образованин сийлахь гӀуллакххо, тӀаккха Ӏилманан хьакъ волу гӀуллакххо, Нохч-ГӀалгӀай Республикан культурин хьакъ волу белхахо волу, шен йоккха-яккха цӀе а йолуш волу Ӏилманча Гарсаев Ваха Магомедович. Аюб, хьуна Дела реза хила, со кхуза кхайкхарна а, иштта ахь билгалъяьккхинчу теман хьо орцахвалар а цӀена бакъдолуш, хӀинццалц цхьа хилла хӀума дац хӀокху махкахь. Дала тӀаьхье беркате йойла хьан лолийначу гӀуллакхан. И проблема чӀогӀа мехала проблема а ю хьуна, оьшуш проблема а ю хьуна. Хьажал, со оцу университетехь хьоьхуш ву. ХӀинца оцу дешархошка, студенташка хотту: хьо мичара ву? Хьанах ву хьо, муьлхачу тайпанах ву? Аьлча, цо олу, масала, Катаямера ву ша, Ивановра ву ша. Ас боху, японец ву хьо, китаец ву хьо, мичара ву бохург, хьан орам, бух мичара бу бохург ма ду. Ткъа ахь ма-аллара, цуьнца доьзна топонимия ма ю, гидронимия ма ю. И хӀума кегийрхошна юкъахь къаьсттина чӀогӀа дӀатесна, тӀехуталуш аьлла лаьтташ проблема ю иза. ХӀинца аша и гӀуллакх юкъадаккхар, валлахӀи, цӀена бакъ ма ду иза, чӀогӀа там хилла суна оцу балхана. Баркалла. Ахьа оцу проблемина кхойкхуш ву аьлла, сайн кӀоргера хӀума ца хаахь, сайн хуург шуьна дакъа дер ду аьлла, иштта негат долуш со хьан вена а ву. Со тайпана Эльстенжо ву. Эльстенжара ву, тӀаккха хьуна, вайна ладогӀархошна ма-хаъара, и юрт Веданан кӀоштахь ю. ТӀаккха цхьа хаза лам чохь экъа ю, оцу экъан тӀехь го баьккхина лаьмнаш долуш нийса меттахь чӀогӀа Дала иштта ирсана, беркатна елла ю тхуна юрт. Цигара ду вай. Баккхий нах баьхна меттиг, хӀинца оьрсийн маттахь аьлча, долгожитель дуккха а баьхна бара вайн юьртахь. Царах уггар воккханиг 130 шо долуш вара цхьана заман чохь, цуьнан цӀе Бексолта, Такалша Бексолта олура цунах. Суна дага а вогӀуш ву иза, масала. Тхо ишколехь долуш волуш вара. ТӀаккха кхузахь кхин а баккхийчарах цхьа варе аьлла, шуна иштта ладугӀучарна дагадогӀур ду, дера вара. Дера вара, ГӀунткъ-Бе олуш, ГӀунткъ-Бе шовда олуш цхьа иштта цхьа гидроним ю вайн. Иза вайн эвлахь а, вайн махкахь а шен заман чохь хӀокху лаьтта букъа тӀехь уггар воккха стаг хилла ву. 169 шарахь ваьхна иза. Дала декъала войла. Дала иза декъала войла, тӀехула долу вай Дала декъала дойла. Цуьнах иштта кӀоргера, шуьйра, Киндаро Барон вара-кх вайн, лор вара, иштта сий даьккхина лор вара, вевзаш лор вара, дукха нахана беркат даьлла, дарба даьлла лор вара. Цо и шен, иштта кинишка яра-кх цуьнан, оьрсийн маттахь аьлча, «Долгожители Чечено-Ингушетии» аьлла. Оцу тӀехь яздина а ву иза. ТӀаккха хӀинца ас ала гӀертарг хӀун ду хьуна аьлча, хӀинца вайн юьртта кхечу юьртара гӀоле ю ала ца гӀерта со, аша юкъаяьккхинчу проблемаца догӀуш долу масалш, далилаш дало гӀерташ, иштта и маьӀна ду ас лелош дерг. ТӀаккха хӀинца вай дуьнен чохь дика вовза а вевзаш цхьа политолог хилла-кх вайн Абдрахман Автурханов бохуш. Ша тайпана нижало а хилла, теркйистера а хилла иза, иза а вайн юьрта вогӀуш хилла ву. Сан нена ден ваша вара Газиев Муьси бохуш, Дала декъала войла, Дала гечдойла цунна, и шиъ цхьаьна Москвахь дешна вара. Церан иштта и хьешалла, хьошалла дара. ТӀаккха кхин оцу юьрта дозалла эр ду вай, цхьа кийсак. Вай массо а бохург санна, дукхаверг нохчо Хьажи вирдехь ву, Къадари тӀарикъат. Оцу вайн Хьажи, Дала къайле тойойла цунна, Илсхан-Юьртара Хьажи, йоӀ Эсет йогӀуш хилла вайн юьрта. ТӀаккха оцо гойту вайн юьрта ларам хилар, цигара адамаш оьзда хилар. Юха вайн баккхийчара дуьйцуш хезна суна, Аюб. Хьуна а, вайна а ма-хаъара, Хьажи-Эвла олуш юрт ю-кх вайн Веданан кӀоштахь. ТӀаккха цунна дехьо Марзан-Мохк юххехь Эртан коьртехьа зерат ду, Хьажи нена Хеда, баба Хеди зерат. Уьш чертой хилла боху, Гуьмсера хьаялар йолуш. Оцу Хьажас аьлла олуш дара, цо иштта делкъа ламазана, массо а агӀор, муьлххачу ламазана хӀуттуш хилча, иштта вайн юрт йолчу агӀор къилба хуьлуш хилла цуьнан. Ткъа доӀа деш заман чохь иштта шен куьйгаш кӀелахь юкъа элстенча, и шайн оьздангалла хилар бахьана долуш, иман алсам хилар бахьана долуш, и юрт шадерг са мел долу хӀума ялсамане гӀур ю аьлла хеташ ву ша олуш хилла. Ткъа хӀинца вайшимма, иштта юьртара иштта эр ду-кх вай седарчий аьлла, иштта цхьа кӀеззиг и къамел хьахийна вайшимма, топонимия аьлча, оцу топонимиях лаьцна дукха а ду дийца, делахь и дерриге а вай дийцина дер дац, цхьа коьрта-коьрта хӀума дагадогӀу дерг дуьйцур ду вай. Иштта, Аюб, хӀара Элстенжхой аьлла, иштта яздина жайна ду вай. ХӀара 5-6 шо хьалха арадаьлла ду. Элстенжхой бохург тайпан цӀе яц, тайпа Элстенжой ду. Элстенжхой аьлча, юьртахой. Юьртахой бохург ду, вай ладугӀучарна хаийта боху. ТӀаккха хӀара Элстенжа тайпана, хӀинца оьрсийн маттахь аьлча, родовые сёла эр ду вай, уьш Хоттане а ю, Тевзана а ю, Лахара Эхашта а ю. Уьш ша ерг Элстенжой тайпанаш ехкина ю. ТӀаккха цул тӀаьхьа тӀебаьхкина дукха нах бу, 30 тайпана ала мегар долуш. ТӀаккха уьш тхо хаза тарделла Ӏаш ду, инкарлонаш яц, ларам бу, тӀаккха лерам бу, иштта хаза лаьтташ ярташ ю уьш. Ӏаламо хазйина а ю, гӀиллакхаш хазйина а ю, тӀаккха юкъараллехь а, массо а агӀор политикехь а, иштта Ӏедал гӀуллакхашкахь дуккха а белхаш а беш, бевза а бевзаш нах бу. Хьалха, вайн сийлахь боккха тӀом болчу заман чохь дуккха а дакъа лаьцнарш бу. ХӀинца масала, хӀинца ас вай и хьахийнчара, суна цхьана къонахчун цӀе яккха лаьара, вайн эвлара ву иза. Аппазов Рамзан. Иза дӀо Новороссийск, цигахь цхьа тӀемаш хилла, Брежнев политрук волуш, вайн хьалха хилла генсек. Цо цунна совгӀатана делла кортик олуш, и шаьлта эр ду-кх вай цу нохчийн маттахь. Иштта и шаьлта а йолуш, и гергарлонаш дилла хир ву. Юха кхин а шиъ накъост ву вайн Брестский гӀопехь тӀом бина. ХӀинца ас ала гӀертарг хӀун ду хьуна аьлча, муьлхха зама луьра елахь а, машаре елахь а, шайн мелла ларш йитина бу вайн юьртахой ала гӀерташ дуьйцу ас. ХӀара вайн ма-хаъара, 2024-гӀа шо вай мехкан куьйгалхочо Кадыров Рамзана истори, историн хӀолламийн, архитектурин, культурин тӀаьхьалонийн аьлла дӀакхайкхийна шо ду хӀара. Дера ду. ТӀаккха вай дӀадаханчу шо, 2023-гӀа шо нохчийн меттан шо аьлла кхайкхийнера, иза гуттаренна даха дуьсур ду, массо а шо нохчийн меттан а хилла дӀадехар ду, Дала мукъалахь. Дала мукъалахь. ТӀаккха дукха пайде гӀуллакхаш а ди, дукха мероприятеш а ди, нохчийн меттан маьӀна, нохчийн меттан бух, орам, и чӀагӀбеш дукха-дукха инзаре дика къамелаш хили оцу шарахь. ХӀинца оцу историн шарца доьзна а долуш, къамел хили ахь дийца дерг, Брежнев хьахий ахь, Брестский крепость хьахий ахь, истори ю-кх иза. ХӀинца иштта оцу истори декъехь, оцу топонимии тӀехь ахь къахьегна болх бина, Ӏилман белхаш, хьо Ӏилманча хиларе терра, университетехь хьоьхуш хиларе терра, тӀаккха яздеш, хьоьхуш волу стаг яз ца деш ца Ӏало. Яздан воьлча, и къолам охьа а биллина, сапаргӀат ца хуьлу и стаг. Бакъдерг ду. Иштта и топонимии, шайн юьртан топонимии, шайн юьртан историях лаьцна язбина белхаш муьлханаш бу хьан, уьш бовзийтахьа ладугӀучарна. ЧӀогӀа хаза хаттар ду, шайн метта хаттар ду. Цкъа делахь, вай, иштта, аса цхьалха билгал ма-даккхара, цкъа иштта оьрсийн маттахь историко-этнографические очерки аьлла, оцу тайпана яртех лаьцна доккха жайна ду вай. ХӀинца шолгӀа дакъа кеста арадер долуш ду оцу агӀор. ТӀаккха цу тӀехь оцу вайн махкахь, оцу хьалхарчу, тхан иштта тайпана ярташкахь болуш болу массо а цӀе йоккхуш болу нах оцу тӀехь бу. ТӀаккха топонимии боху ша дакъа а ду оцу тӀехь. Ткъа суна билгалдаккха дууш хӀун дара хьуна аьлча, иштта цхьа сийлалла йолуш цхьа топоним ю Маштакъ олуш, Маштакъ олуш ю. ТӀаккха хӀинца аса иштта вайшинга ладугӀучарна гайта хӀара Эльстин Жой мехкан дозанаш аьлла хӀоттийна хӀара карта ду. Мехала гӀум. Мехала гӀум а ду, хӀара карта а ду. ХӀокху тӀехь иштта коьрта-коьрта топонимаш, гидронимаш вайшимма хӀинца билгалйоккхур ю. ХӀинца аса хьалха билгал ма-даккхара, Маштакъ ю, Маштакъ дукъ ду, Маштакъ корта олуш меттиг ду. ТӀаккха иза хӀокху лаха эхаштна а, юха хӀокху сехьа ЦӀеведан йолчу агӀор оцу юккъехь Эльстинжа юьртана къилбаседехьа ю и меттиг. ТӀаккха цуьнан мехала хӀун ю хьуна аьлча, цигахьа вайн тайпана нах хилла ца Ӏаш, кхечу тайпанийн нах баьхна меттиг ю, чӀебарлой а хилла цигахь, тӀаккха цхьа ригхой олуш берш, макашой олуш берш, юха ригхой олуш берш. Но коьртачу декъана цигахь баьхнарш эльстинжой бу, царах цхьа дакъа Хотни чохь Ӏаш бу хӀинца, важа дакъа тӀаьхьенаш бохург ду сан, тевзанахь Ӏаш бу. ТӀаккха вай цхьа нартий эпос олуш цхьа Ӏилма ду-кх вай. Мунаев ИсмаӀил ву цу тӀехь болх беш. Оцу Маштакъахьа нарт гӀарстхой Ӏийна олий дийцара вайн эвлара ас хьалха билгалваьккхина, оцу такалш Бексолт 131 шарахь ваьхна а вара. Цо и дийцина къамел хьуна дагавогӀу, шуна хьоьхуш вара-вацара цхьа Эсхаджиев Якъуб бохуш вара. Иза тхан орам юьртара, Эльстинжара а волуш, тайпана Эльстинжа а волуш, вайн Лев Николаевич Толстой, оьрсийн литературин бухбиллархо, цуьнан доттагӀа хилла-кх Садоми Серби ю. Церан цӀийнах а волуш вара Эсхаджиев Якъуб. Сан хьехархо а вара. Цо цунах лаьцна цу заманчохь, дуккха хьалха ду, вай студенташ ду, 60 шераш ду-кх уьш. Цо йоккха статья язйира. ТӀаккха хьажал, хӀинца и нартовский эпос ма нохчий ю, гӀалгӀай ю, хӀирий ю, абазой ю, хӀокху гондахь долчу къилбаседа орамера долчу къаьмнийн массеран йолуш ю. Ну, и эпос, вайн эпос, цуьнан шен башхалла а ю, шен кӀорге а ю. ТӀаккха цунах лаьцна юха а суна билгалваккха лаьа, Мунаев ИсмаӀил чӀогӀа къахьоьгуш ву. Иштта топонимия хьахийча, и Маштакъ ду-кх, Маштакъ корта вай хьахийча, цигахьа иштта нарт гӀарстхойн кешнаш хилла бохург и долуш ду, хӀинца оцу кешнийн баьрзнаш ду хьуна масийтта метр дехе а долуш. Ду. Вайн бӀаьргашна гина хӀума ду иза. Вайн бӀаьргашна гина хӀума ду. Ткъа цигахь охьадогӀуш ду Ӏаьржа ахка олуш хи, гидроним Ӏаьржа ахка олуш. ТӀаккха иза хьуна вайна массарна а девзаш ду. Оцу хица Маштакъ охьакхачале вайн дай буй, вайн дай. ХӀинца со Сулаймана ГӀарси Мухьаммад кӀант ваха ву, оцу Сулаймана а ГӀарси ирзе ду. ЧӀогӀа хазачу меттехь, цхьа куьцехь, суна дагадогӀу ахьа шайн дай Ӏийна ирзох цхьа суьрташ даьхна, цхьа лаьррина передача а йира, иштта чӀогӀа хаза меттехь ду. ТӀаккха вай оцу Иорданехь болчу нохчашца, вай махкахой бу мухажирш, чӀогӀа гергарло ду вай. И гергарло муха дона дац тхан цигара тайпана нах цигахь Ӏаш болуш. Вайн жимах волу ваша, иза иштта оьрсийн маттахь аьлча востоковед, арабист ву, иза цигахь посольстве СССР болх бина ву. ХӀетахь дуьйна хьатасаделла гергарлонаш ду, ас и нах, мухӀажарш, вай махка баьхкича, Эльстинчу хьала а бегар, оцу ирзе а бегар, оцу Маштакъ дукъ ду, Маштакъ олу метта цига а бегар. Вуно чӀогӀа, инзаре чӀогӀа самукъадаллалц. Хаза Ӏалам, доьда, хи, шовданаш. ХӀинца а ца юха-юха олуш ду, иштта хьан тайпана нах бохура, генерал Хьамид вара, Ӏаларо а волуш, Иорданера, хьуна вуьйцуш хеза хир ву, иштта кхин берш, кхин берш дукха нах лаьттина. ТӀаккха кхин цхьа хӀума ду, хӀинца вай иштта кхин цхьа масийтта ирзе билгалдаккха лаьара суна. ХӀинца Хьаьжмурд ирзе олуш ду, ГӀунтхбай ирзе олуш ду. И ГӀунтхбай ас хьахийра, и ву и 169 шарахь ваьхнарг. Цуьнан ирзе долуш ду. Шу-Диди ирзе ду. ТӀаккха Ӏаьржа-Аьхка вайшимма билгалдаьккхира. ГӀаьсти ирзе, цуьнан шовда ду. Юха оцу вайн юьртахь хьалавоьдуш, оцу цӀе ведана дӀакхаччалц доккхачу тӀай тӀера гола тоьхча, хьалавоьдуш 2-3 километр чаккхарма гена ваьлча, и цхьа хи чу вуш меттиг ю, ГӀунтхбе шовда долчу, цигахь инзаре, инзаре хаза шовда ду, цуьнах иштта вайн къоман юкъа йоӀ бӀаьрхиш олуш, девичьи слёзы олуш, хьан бен барам чот йоцуш, чӀогӀа хаза меттиг. Даш юкъе волу со, и цӀе хӀунда тиллина те цунна? И муха дона, и чӀогӀа нийса тиллина цо, хатта а нийса хатти, цунна и цӀе тиллар вуно чӀогӀа суна цхьа, муха эр ду, чӀогӀа дага тамехь ду. ХӀинца цхьа 5-6 метр шуьйра берд буй, берд. ТӀулге берд буй, буха, ну цигахьа сеналш ю охкийла. Оцу тӀера охьаэгаш тӀадамаш ду-кх. Цхьа йоӀ йолах тера ду-кх, тера ду. ЧӀогӀа тера ду. И Ӏалам и сурт, тӀаккха адамийн суьртах и зудабер доьлхуш муха, иштта. Цундела и шовда-м, хӀинца и девичьи слёзы, и-м вай махкахь, Россехь, хьалха СССР-ехь доьзна ца Ӏаш. Дозанал арахьара хьаме а веана, хьаша а валош. Меттиг яра, чӀогӀа хаза нисйина, тойина меттиг яра, хӀара тӀемаш болуш, мелла а чӀогӀа гӀело йина цига, болманчидна гӀело йина. Дог доьху цхьа а йоӀ ма йоьлхийла, бӀаьрхиш ма Амин эр ду-кх вай. Делахь цхьа цӀе тиллар, ша цӀе хаза ю-кх цуьнан, чӀогӀа хаза. БӀаьрхиш далар дика ду, ахьа ма-аллара, хазачу хӀуманна. Дог доьху ца хилча. Дог доьху ца хилчахьана. И дика элира ахь. ТӀаккха кхин цхьа хӀума, Аюб, ахь пурба лахь тӀетухур дара аса. Тевзана, хӀинца и Тевзана юрт ю вай, хӀара иштта тайпана Эльстинжоша наха йиллина а ю, цигахьа аса билгалъяьккхина, иштта цхьа топоними эр ду, гидроними эр ду вай, Чена ирзе олуш. Цхьа чӀогӀа цхьа хаза цӀе ю. Чена ирзе. ТӀаккха Берда тӀе олуш меттиг ю, КӀорга басе олуш меттиг ю, Найби басе олуш меттиг ю. Юха Манкъара шовда олуш, вуно чӀогӀа исбаьхьа меттиг ю. Ша и Тевзана а шовданаш тӀехь ма юй. Сан хьесапаца 44 шовда ду-кх цу. Оцу Тевзана когашкара лаьтта бухара хьаладолуш. ТӀаккха мел беркат ду. Юха и сехьа девлча вай Хоттане ю, Хоттане, хатта болу чоь олуш, иштта цу тӀера хьаду бохуш ду, и йиллинарг Моца бохуш къонах хилла, иза вайн тайпана а волуш ву, цунна тӀаьхьенаш йолуш ю, Дазаевар олуш. Оьзда нах бу, денал долуш нах бу. Иштта и топонимех долу и хӀума ду. ТӀаккха ахьа вайша ваха хаале, со мелла кхин цецваьлла ца ваьлла, суна там хилларг хӀун дара хьуна аьлча, вай Эльстинчу хьакхаьчча, ахьа элира, и Элсту жӀар бохург ма хезира хьайна, и цӀена бакъ ду хьуна. Вай дай Нашхара ва хьадогӀучу заман чохь, Элси чоь, Элсан чоь олу цунах, Элсту жӀар корта олу, КӀентий баган аре олуш меттиг ю, Иштта оцу къилбехьа хӀинца йолуш йолу юрт ю Элстин. Цунна къилбехьа Элстин лома тӀехьа дӀа шу иштта хьан хилла-кх и миграция ду-кх и нах хьаберзар. ТӀаккха и эла сту жӀар корта олуш и меттиг йолуш ю хьуна. ХӀинца вай кеста аре йолу кинишка ю, Элстин жой мохк аьлла кинишка ю, оцу тӀехьа вай яздина цунах лаьцна. Юха кӀентий баген аре олуш ерг а. Юха иштта дуккха а меттигаш ю. ХӀинца иза эла сту жӀар корта аьлча, цхьаболчу Ӏилманчаша а, иштта, цара а, кхечара а иштта билгалдоккху хӀинца Элстанжа бохург, цу тӀера иштта хьан хила там бу бохург. Ну, вай бина таллама иштта, хӀинца суна хетарга, Элсан бохуш вайн эпоним хилла хьалхара дан. Элсан, Элсан чоь, Элстанча аьлла иштта хила тарлуш ду. ТӀаккха Дала гечдойла хьан сан преподаватель вара Алиро ИбрахӀим. Вара. ИбрахӀима боху и Элиста ю, хилла Элиста, калмыкский хан хилла цигахь, цундела аьлла ду Элиста. Ткъа Элиста боху, калмыкан маттахь, иза песчаное место боху ма ду. А вайн хьалахь песок мичахь ю? Шадерг Ӏалам ду, сенал ю, кхин ду, вай ду. Ӏаьржа латта ду. Ну, делахь и тера догӀуш долу деш шен Ӏилманча хьесап ду-кх версеш хила ма хуьлу. ТӀаьхьа йогӀуш йолуш, тӀаьхьалонаш деша, га, йозан тӀе охьадиллина хилар чӀогӀа доккха маьӀне ду. Дала хьан кхиамаш, кхин сов бохийла, ахь бина болх Дала шен дуьхьа а лорийла. Амин. Халкъана, махкана, беш болу ницкъала мехала болх бу иза. Дела реза хила, Аюб. Кхин цхьа хӀума дара-кх. ХӀинца вай ма-дийццара, хӀо вай, гайтара цӀе топоними, истори, адамаш аьлла ю. Топонимех ахь дика дийци, Ӏаламат мехала хӀуманаш довзийти ахь, историций дуьйзи ахь иза. ХӀинца тӀаьхьаре декъа тӀе девр ду вай. Адамаш бохуш тӀе. ХӀинца и белхаш гулбина, и Ӏилма гулдина, цуьнах Ӏилма а дина, йозанаш а дина, охьахиъна Ӏаш волу хьо, хьо ма ваций стигалара воьжна. Олуш ду-кх вай, вайна хаа деза, стаг цхьа лакхенна тӀехь хиъна Ӏаш ваьлла, и стигалара воьжна воций хаа деза вайна. Бакъдерг ду. ТӀаккха и царна хьан бухара хьала, оцу токхамаш тӀехула, оцу берда йистех тийсалуш, халонаш а ловш, бала а хьоьгуш, ваьлла ма вай оцу буьххье, Ӏилман буьххье. Бакъдерг ду. ТӀаккха оцу Ӏилман некъа тӀе валар, тӀаккха дешар, лакхара дешар дешар, тӀаккха цул тӀаьхьа гӀуллакхе а, балхе а кхийдар, вайна хууш ду-кх хӀинца даима эвлаяъ дӀа а хӀиттина, кхайкхош ца хиларх. Хьо халкъана, махкана ваьцна стаг ву хьо, хьайн могушалла цунна дӀаелла стаг ву хьо, тӀаккха доьналлиций хилла, гӀиллакхца, оьздангаллиций хилла, дуьхьал дийца там бацахь, долуш дерг ладугӀучарна довзуьйтуш ду вай. ТӀаккха муха нисделира хьан Ӏилмане вар, дахар некъ, гӀуллакх, болх? Оцунах лаций довзийтахьа. Делахь, чӀогӀа хаза хаттар муххале а дара иза, кӀоргера хаттар ду иза. ХӀинца таханлера хӀара хилам, хӀара гӀуллакх, масала, ас Ӏилманехь гӀуш лекхе яьккхинехь а, цхьана хӀуманна тӀера хила дезаш ду-кх, дуьххьалера волчу мичара ю, хӀун ду? Волавалар. Волавалар аьлла. Со, Элстинжара юккъера ишкол яьккхина вай чекх. Иза ду хьуна 1967-чу шарахь. Сан 15 шо бен дацара. Оцу шарахь вайн хьехархо институте деша а веара со, ю и кехаташ хьан ца оьцуш, хьан яьккхина хир яц, ялхитта шо кхачийна, мичара ваьлла тем бохуш. Делахь цхьа иштта вайх кхета а кхетта, баккъалла вайца харцо йоций а хиъна, со деша веача, группехьа маьӀ-маьӀнера ярташкара ма хуьлий, къегина студенташ хуьлу. Хуьлу. Цхьаверг спортехь хуьлу, важа Ӏилманехь хуьлу. БӀаьрла нах хуьлу. БӀаьрла эр ду-кх вай, нийса боху. Иштта Ухадов Муса Лукъманович, тхо шиъ хӀокху институтан директор а ву. ТӀаккха хӀинца цхьа ши-кхо де хьалха вина де а дара вай цигахь. Дала декъала войла. Даздарш дира, Дала декъала войла. И чӀогӀа къегина вара деша тӀехь. Юха Мунаев ИсмаӀил вара. Уьш хӀетахь дуьйна хӀо маттана сагатдеш. Дела гӀоран бакъ ма ду хьуна, цхьа кӀорге йолуш, цхьа баккъала, цхьа гӀеметтитте нах санна дуй хӀо балхана. Маттана гӀаролехь бан, цхьа нож дечкаш санна, цхьа тешаме болуш. Дала Ӏалаш бойла. Цара цхьа Ӏаткъам бира-кх со мелла а. Со башха къегина студент вац, я къегина дешархо вац. Но амма вай хӀума дезаш схьадала долуш вара, къаьстина и тайповой интерес ю оцуьнца. ЧӀогӀа бала хуьлуш вара сан. Вайн чохь хьехош цхьа жамаӀате нах баьхкича, иштта ладоьгӀуш, хьенан и дара. Иштта хӀетахьа, хӀара вайн Муса, Овхадо ИсмаӀил, тхо цхьа фольклорный кружоке, литературный кружоке, циге юха уьш бахара, юха со а царах тасавелла, со а юкъа а воьдуш, иштта хьакхолладелла дара хӀара. ХӀо Ӏилмана, тачана юьхьиг. Хьоста, цигарахь дара. ТӀаккха со хӀокху вайн Мусаца гергарло даим лелош ву, цо беш болу Ӏилман боху дерриге а гуш дара. ТӀаккха со дешна а ваьлла, цӀа веача, Элстинжахь иштта завуч болх бира аса, юха цигара Шелан районе Гелгена охьавеара со. Цигахь завуч болх бира аса, юха цхьа жимма директор ишкола декхарш кхочушдеш болх бира. Юха со Шела кӀоштахьа Осмаев Сайд-Ахьмад бохуш вара первый секретарь. Оцо со цхьа жимма, 24 шо долуш, цо со завотделом культуры хӀоттара. А культурехьа и оьздангалле кхерч бу, цигахь дуккха хила хӀуманаш, духарца, гӀиллакхаца, назма, кхиндерг, важдерг. Хьо нахана коьртехь хилча, нахе цхьа хӀума де бохуш хьо хилча, хьуна хьайна хаа ма деза, а нахе хоьттуш дерг. Иштта цу тӀехь сайн тӀехь болх бан волий. Юха, Деллахь, духарх лаьцна болх кӀорггера бан ма беза аьлла, духарх лаьцна вай болх бира, хӀинца хӀокху вайн хьалха ду хӀара жайнаш, хӀорш пхи жайна ду, хӀорш шадерг духарх ду. Пхи жайна. Духарх лаьцна. Духарх лаьцна а ду, къоман герзаш ду, традиционное оружие ду. ТӀаккха кхин цхьа ма ду. Уьш описать дина, билгалдаьхна ца Ӏаш, хӀора духара элемент, хӀора герза элемент дохуш долу гӀиллакхаш дуй, уьш шадерш яздина ду вай. Муха ду, хӀун ду, тӀаккха басош, цветовая гамма, кхиндерг, кхин дуккха. Иштта вайга далург дина, тӀаккха сан Ӏилман диссертацеш хӀо духар тӀехь ма ю. Цкъа дала хьалха кандидатский иштта духар тӀехь хили вай, докторский духар тӀехь хили. Кандидатский Москвахьа, Российский академия наук чу йогӀуш институт этнографии. Цигахь защита йира аса, юха вара докторский Махачкалахь йира. ЧӀогӀа вайн Дагестан лулара хьешаш, чӀогӀа накъосталла а дера иштта. ХӀинца и ду тӀаккха, со хӀокху дешара министерство хьалхара гӀоьнча а хилира соьх. Юха хӀара Ӏедалш хийцалуш, бакъдерг деш хьан де а дечу, Ӏедало балхара дӀа ма воккхура, делахь юха хьаийцира цара со. Юха Хаджиев Саламбек, я Раббана, ма оьзда стаг, ма Ӏилманча, ма къегина стаг вара иза. И волчу цуьнан правительствохьа, цхьа министерство по делам религии яра. Сумбулатов Абузар министр волуш, Дала и цуьнан лар хӀума, цунна тӀаьхьа кхиийтина вайша, дӀавайна ву-кх вайна юкъара. Цуьнан гӀоьнча вара со, заместитель вара. ТӀаккха тӀаьхьо вай хӀай Минпечати, вай Ӏабдулбар, тхо цигахь цхьаьна болх беш дара, цигахь заместитель ву бохуш вара. Доцца аьлча, иштта ишколера хьехархочун даржера, иштта оцу кхаа министерстве зам хьала а кхечира, юха цхьа кӀеззигчу хенан чохь министр культуры латтира. Цигара Ахьмад-Хьаьжас, Дала и декъала войла, Дала цуьнан гӀазот къобалдойла, цо со комитет по делам вынужденных переселенцев яра-кх правительствехь. Хала мур бара, хӀара вайн тӀемаш дӀабирзина хан ю. О, хала мур бара. Иштта и мухӀажарш цӀа балон безара вай, иштта хьо нохчийн маттана говза волчу тера ву бохуш дийцинера шега. И агӀо хьалаьшта шена, вайна, массарна гӀуллакх дара аьлла, оцу беженцаш, хӀинца эр ду-кх вай, мухӀажарш бу-кх уьш вайн махкахь. ДӀабахана, гена ца баханехь. Оцу мухӀажаршна тӀе вирзина, и болх бина аса. Ткъа бакъ ду, уггар хала меттиг яра и тӀаьххьарлера, и меттиг мухӀажаршца беш болу болх бу. Уьш гай хьуна, уьш 300 эзар вай махкара, вай махкахой бара-кх, вай махкал арахьа, царах дукхахберш гӀалгӀайн махкахь бара, тӀаккха луларчу Дагестанехь бара, ХӀирийн махкахь бара, ГӀебартойн махкахь бара, вай доцучу меттиг яцара. Уьш шаберш тӀегулбан безаш, схьаберзо безаш. Иштта цаьрга АллахӀа гучубаха дезаш чӀогӀа хала хӀума дара. ТӀаккха кхин цхьа хӀума ма дара, Ӏедалх пе тоьхнарш. ТӀаккха Ӏедалца нийса боцуш берш, Ӏедалца гома берш, иштта цига воцу стаг ма вацара. ТӀаккха цаьрца хӀоранца а бийца мотт безара, собар дезара. Собар дезара. Иштта Делан лаамца ду, тӀаккха вайн дог цӀена хилар бахьана долуш, баккъал а вайн цаьрца бала хилар бахьана долуш, Ахьмад-Хьаьжас тӀедиллина и гӀуллакх иштта цхьа, мелла а цхьа гӀарчӀ аьлла и кхочушдан лаам вайца хилар бахьана долуш, вай оцу кхаа-деа шарахь эр ду-кх вай референдум хилале, хиллачул тӀаьхьа дукха нах цӀа а берзара, хӀетахь а вай цӀа берзийнарш 220 эзар вара референдум ечу заманчохь. Референдум муха йо, нах ца хилча? И нах цӀа берзан безаш бара. ТӀаккха цул тӀаьхьа, референдум хиллачул тӀаьхьа, иштта вайн иштта цхьа гечо а даьлла, машарехьа, паргӀатонехьа, иштта нах Ӏедалх теша а тешна хӀума хилча, юха шаьш хьабогӀуш берш бара, геннара махкахь берш бара. Тохо Дагестанера, ХӀирий махкара уьш оха хьа цӀа берза дукха берш. Доцца аьлча, 300 эзар стаг, зуда, стаг, бер, вай 2000 шо тӀера, 2004-25 шо тӀе кхаччалц и нах дукха берш цӀа берзара-кх вай. ТӀаккха кхин цхьа хӀума ала лаьара суна, вайша, Аюб, ахь пурба лахь. Мегар ду. Оцу иштта гӀалгӀашна, иштта маӀаш Ӏуьттуш цхьацца сонта хабарш хуьлу, цара и дина, важа дина, вайна тидо ца йина бо. И бакъ дац. ГӀалгӀай вайн вежарий бу. Вай цхьаъ цӀий долуш ду, цхьана динехь ду, цхьа мотт бу, цхьа гӀиллакхе хазна ю, делахь шайн хирг накъосталла цара а дира. Ну, хьажал хӀинца вайн лулара Дагестан, Делан Къуръан, цӀена бакъ ма ду. Вайнах мехаза шаьш долу чу а буьтуш, шаьш юург лан а луш, и цигара арара аьккхи олуш берш а, и суьйле олуш берш а, къаьсттина и гӀумкий чӀогӀа хьалха дуьйна, чӀогӀа мерза ма ду и хьуна, дика хаьа оцу, хьан лулара а бу уьш. Иштта и белхаш бира. ТӀаккха цу заман чохь ГӀалгӀайн махкахь президент СССР турпалхо Аушев вара вай цӀа балочу заман чохь. Юха и хийцавелла, Зязиков веара, валлахӀи, оццул стага, оццул къонахчо хазнех санна гӀо дора вай. Массо а агӀор. Дала сий дойла. Четарш кӀелахь Ӏаш ма бара вай нах цига. Четарш кӀелахь. Доккха четар хуьлура, оцу чохь вовшийн бевзаш боцуш, маьӀ-маьӀне ярташка, и шаршонаш тесна Ӏаш, ну, цхьана агӀора эхьазло хила а тарлуш меттиг яра, кхин а дара, важа а дара. Делахь вайнаш хаза чекхбевлира, оцу баланах хьалха а бевлира. Оцу веза хин волчу Дала оцу баланах лардойла вай. Амин. Даим машар, беркат хилийла вайн юкъахь. Амин. Дала Ӏалашдо вай. Ваха, хьайгара хӀун диканиг дер дара те, ас хӀун лур дара те совгӀатана сайн халкъана бохуш, ваьхна стаг ву хьо, Дала сий дойла, Дала хьуна гӀо. Дела реза хила, Аюб, Дела реза. ХӀинца доцца масех дашца алахь, хӀинца хьайн Ӏилман некъаций, дахар некъаций, тахана хьайн болчу хьехархочу таллама некъаций, иштта дан билгал дина, тахана кхана иштта хир ду, кхочуш хир ду аьлла долийна, иштта ойла, хьалашонехь гӀуллакхаш. Вай дер ду, Аюб, Дала мукъалахь ма ду, вай негатта. ХӀинца вай, хӀинца мухӀажарш хьахийча, аьллачун тӀедогӀуш ду хьуна. Вай махкал арахьа болу, малхбалехьа пачхьалкхашкахь дукха ма бу мухӀажарш. Сири, Шам пачхьалкхехь бу, Иорданехь бу, Хонкарехь бу, Иракъехь бу. Вай оцу Иорданехь болчу мухӀажарх лаьцна жайна яздина. Хьажал, хӀара Иорданера мухӀажарш, нохчийн мухӀажарш аьлла ду. ХӀара жайна, хӀара жайна, хӀинца суна бакъдерг дийца деза, хӀинца ша яздина хӀума хестор ма, цхьа иштта осал хила тарло. Хестор дац, довзийтар. Довзийта, иштта ахьа ма-алла, довзийча, хӀокху тӀехь и вайн нах дӀа маца бахана, мича бахьанашца бахана уьш, муха бахана, маршрут аьлла ду-кх, причины, маршруты, цара хьегна баланаш. Дерриге а муьлхачу тайпана тӀера бу, хьалхаваьлларг мила вара, иштта кхуза цӀера бевллачхьана оцу Хонкаре дӀакхаччалц. Цара хьегна бала и дерриге а хӀокху тӀе яздина а ду. ТӀаккха хӀорш суна хӀара болх тӀебожийнарг вайн мехкда, Россин турпалхо Рамзан Ахматович Кадыров вара. Цо ахча а делла. Арадаьккхина ду хӀара жайна, хӀара кинашка. ХӀорш 2000 экземпляр яра, хӀорш сагӀина вай дӀасаекхира. ХӀинца муьлххачунна хьехархо хуьлийла, яздархо хуьлийла, политик бен а дац, ишколера дешархо хуьлийла, оцу Иорданехь шен луъу цо хӀума дуьйцу дагадеана. Муьлш бу турпалхой, кхин берш, ша дерг а цара мотт муха ларбина, гӀиллакхе хаза муха лар, ша дерг хӀума яздина ду. Ма мехала болх бу и, да. Делла, вай цу дакъа ма хьегга, ткъа хӀинца кхидӀа хӀун ду? Хьажал вай билгалдаьккхира Сирера, Иракера, Турцера мухӀажарш бу аьлла. ХӀинца вай шиъ кинашка, рукопись эр ду-кх вай, кийча ю, Сирера, Иракера мухӀажарш аьлла ю вай и? 600 агӀо. Ю Хонкаре, Турция ю иза. ЛадугӀучарна хаийта ма, Хонкаре олу-кх вай царах, олий? Оцу Хонкарехь лаьцна, цигахьа цара мухӀажарх лаьцна, нохчийн мухӀажарх лаьцна а, 700 агӀо ю вай. ХӀинца иштта хьесап дичи, полевой материал олу-кх вай, нахе хоттуш кхин, Хонкарехьа 100 000, 100 000, 100 тысяч, кегийрхой кхетийта боху вай. Иштта хила тарлуш бу вайн нах. Ну, цигахь цхьана заманчохь, и Делан мостагӀа Ататюрк волу заманчохь, цара хӀокху шен къоман цӀе язйойтуш санна, массо а турко ву аьлла яздина, вай иштта хоттуш, кхин деш, важа деш, и таллам бина, вайн билгалбаьхнарш, иштта 100 000 кхоччуш иштта бу. Иорданехьа цигахь 20 000 герга ву, 20 000. Сири, Иракехь гӀуллакх мелла ледара ду. Уьш цара, хӀинца оьрсийн маттахь аьлча, арабизироваться а дина цара. Ну, шайн даго цӀий ду, хьоьху царна шаьш нохчий хила. ХӀинца массо а оцу кхаа, йиъ пачхьалкхе нах муьлхачу тайпана тӀера бу? Муха, хӀун ду аьлча, уьш 40 тайпана тӀера нах бу, дукхахберш вайн нохчийн махкахой бу. Хьаларой бу, чунгарой бу, тхан тайпана стаг вац а цигахь. Юха ширди бу, беной бу, юха до орстхой олуш берш бу вай, мержой, цӀечой, бокийнекъий, булгучнекъий, иштта и нах, иштта и нах бу цигахь. Кхин гуттар а суна тайниг хӀун ду, къаьсттина оцу Иорданехь. Церан мел жимачу берана, хьо мила ву, хьанах ву аьлча, шен тайпа а дуьйцу цо, тайпана гар а дуьйцу цо, некъа а дуьйцу цо, шен дай хьабалар кхерч а буьйцу цо, цигара ахь ма-дийццара, ахь ма-хеттара, ирзо а, шовда а шадерг дуьйцу цара. Шайн дайша, дедайша Ӏалашдина хаза дац, дӀаделла-кх цара. Хьажа, мел хаза ду, дуй? Нохчо веш долу хӀума ду-кх иза. Хьажа, хӀинца и ду. Хьажа, а Сирехь а, Иракъехь а жима ледаро ду гӀуллакх. Ну, цигахь дуккха бахьанаш ду, тӀеберш, кхин, важа, важа. ТӀаккха уьш а дукхахберш гулахь Ӏаш бац. Дисперсно ву-кх баьржина. Иорданехь берш гулахь Ӏаш бу. Мотт ларбина, гӀиллакхаш ларбина. Хьо хӀора хӀусам чу вахча, истанг ду хьуна, кӀудал ю хьуна, цхьа вайнех йибар, кхидерг, шадерг ду оцу чохь. ТӀаккха кхин цхьа хӀума ду, цара массара а олуш дерг хӀун ду, иза къамел дерзоьцуш бу, аса вахвелла со. Тхан догӀмаш, хьо махкал арахь далахь, хьо Ӏарбийн мехкашкахь далахь, синош ДегӀастанахь ду тхан гӀуллакх. Эй, Дала Ӏалаш бе, Дала сий дойла. Ахь мел мехала хӀума ду, мел деза хӀума ду. И мехала ма ду, и деза а ма ду. Дела реза хуьлда. Амин. Дела реза вай массарна а. ТӀаккха тахана хьовсархошка вай дӀадовзуьйту, тахана вай хьошалгӀахь вара ГӀарси Мухьаммад Ваха. Иза Ӏилманча а ву, иза Ӏилмийн доктор ву, профессор ву. ТӀаккха цо ма-аллара, ас ма-аллара, иза дуккха даржашкахь белхаш бина а ву. Даржах тамаш беш, даржах дозалла деш лелла стаг вац иза. Цхьана халкъан дуьхьа, шен халкъан дуьхьа, къоман, махкан дика болх бан лууш, оцо гӀаттийна лелийна стаг вара, тахана иштта и къахьоьгуш ву, вайна эшначунна тӀехь массо а хӀуманна тӀехь накъост ву, кхуьнгахь Ӏилма ду, кхуьнгахь дакъа мел ду, кхуьнгахь оьздангалла а ю, дуьхьал хилча кхин а бохург дерш баха а ца ло, тӀаккха Дела реза хила. Тахана кхуза а веана, ахь хьайна эхь къахьегна гулдинарш тхуна довзийтарна, уьш тӀекхуьучу тӀаьхьенна ахь уьш дӀадаларна, баркалла, Дела реза хила, Дала сий дойла. Дела реза шуна а хила. ТӀаккха хьоме ладогӀархой, кху тӀехь хӀара къамел оха дерзадо, ладогӀарна шуна баркалла, Дела реза хуьлда, Дала дика. Амин, я АллахӀ. Амин, я АллахӀ.